panjai kitai. Iya, tabi bala mayuh. Kitai betemu baru ba program pengingat tuai Cherita Empulo tu. Ka sekali tu kitai manggai ba tusun ti ke 63. Nyadi ba tusun ke dulu agi ari ditu iya nya 62 nyin tadi ditinggalka kitai ba senentang Neging enggau sida serumah ke nyau rami ngirup bepakai ke utai laban Neging tu nyau gaga ati. Udah iya ke empungas mua diri udah nunggu diri ngukum diri ketegal ti ngereja pengawa ke salah. Utai ke enda patut dikereja iya. Iya nya nyau berenchau tikai tengah malam buta deh laban deka nemu sapa orang ke ngayap ngagai anak dara iya ke benama Berdai. Nambah ke nya mega iya bisi tekelanjur jaku nyebut utai iya ke enda patut disebut iya agi laban udah dipadam ke udah tengelam. Tang meh jaku iya nya tadi dedinga nibung iya ke endang anak tuba seduai lunggak ke kena sebut iya malam nya. Deburu rari menya ketegal ke jadi mali. Nyalai pagi nya iya nya nyua kadat ngukum diri. Pengawa iya nya tadi alu diterima sida serumah lebih agi nibung seduai apai iya. Nya alai meda diri kira ke nya udah teberingkas ari penyalah ke dikereja iya, dia neging lalu mai sida serumah sama berami ba ruai iya dia. Au nya kepuas sida ke berami bisi kedua nya tadi nya deka mulai kediri ngagai ruai diri empu. Lalu bisi mega kedua nya agi deka mansang turun ke umai ke tanah ke babas kin begiga ke macam-macam utai meh laban hari baru ka tengah hari maya nya. Taja pia neging enda ngasuh sida iya angkat dulu. Laban iya nya tadi agi bisi utai deka disebut. Ninga iya agi ngetanka sida, enda mega sida iya nyadi angkat laban ne sama deka nemu dan nama utai ke deka dipansutka iya baru, utai ka disebut iya baru taja pen pengawa iya ke nugungka sida nya tadi udah tembu. Tabi bala mayuh. Kitai serumah. Pagi tu aku pemadu pengaga ati laban udah nebus penyalah diri ba mua kita mayuh. Kitai serumah. Aku minta ampun ngagai unggal tuba seduai anak iya Dum Nibong. Nya alai aku tu pengabis iya pengaga ati. Sepi aku. Mensia ke pemadu iya ke sekali tu nya tadi ngasai ke diri nya nyau tebuai ari penyalah ke dikereja aku. Nya alai nyerimbai aku ke madah ke pengawa ati diri aku deka madah ngagai kita siti agi berita ke dipelaba aku. Tau ngasuh kita tekenyit tang gaga mega. Pia ko jaku neging tu tadi. Enda apus leka jaku nya tadi. Utai ke disebut iya dinga kenu munyi tawak nyau tut tut tut. Tunga ngagai rumah Jimbau enda jauh ari rumah sida iya. Kira pejalai dua batang ruko meh nya. Kulu sungai sida kin. Ninga tawak nya tadi sida serumah lalu begau. Neging lalu badu bejaku. Utai ke ka disebut iya nya lalu enda datai sebut iya. Nengka ke dulu pengawa kitai tu, kitai serumah iya ke laki bagi dua semagi ngantu orang kin. Semagi tinggal ditu, kitai enda nemu nama penusah sida unggal Jimbau din. Dum nibung igat mensan parti unya adi jenau enggau sida bukai. Minta sepuluh iku kita ngesah orang kin. Kami ketuai agi tinggal ditu, kitai enda nemu nama utai ke dikemegau ke sida nya. Munsuh kini, nama kini, rumah kitai enda tau enda dijaga enggai ke munsuh tai nikal lalu ngalun ngagai kitai kitu meda kitai nya nadai enti kitai tak kin magang. Enti nyema nya munsuh ke deka megau ke sida unggal jimbau nya. Nya alai kitai enda tau enda bejaga. Ila kitai nampung pengawa tu baru, ila aku nyebut utai ke ka disebut ke tu baru tang diatu lengka ka aku dulu. Haa orang nya lalu angkat kenu orang nya begau orang nya pepar ngagai ruai ngagai bilik diri empu. Semua sida kerumpas betuai ke nibung bambi ke senyata kereban kena bebunuh. Engka nyentak mun suah dah datai ngalah ke rumah Jimbau nya pia nya tadi. Deging seduai labuk lalu sama ngukun semua sida lelaki ke agi tinggal. Agi mayuh ke sida tinggal tang tebal agi sida nya tadi. Nyudah apai orang laban sepuluh iku orang ke bujang enggau sida ke agi biak. Baka sida mensan parti unya enggau jenau sama nitih ke nibung magang. Udah sida sedia magang, sida nibung pa lalu beguai mupuk ngerumban ngenatai kediri ngagai rumah Jimbau. Tawak agi maga agi majak bemunyi. Kira nyau dinga kukup manuk dia nibung lumai sida ngetu. Iya lalu ngangau ka apai iya Bungai Nuing. Ooh ni dia apai aku Bungai Nuing manuk biring keresabung mali lengang. Apai aku sempurai munti gerai lancham disimbang. Kami tu bisi pengawa bisi penusah. Datai di kitu diatu nulung nyukung mandung kami sebuat. Pia ku Sampi Nibung. Udah iya ke nya sampi besampi nya tadi dah ngangau ka apai iya bengenuing nya. Peda hari lalu ujan nyala tengah hari raya. Kilat lalu nyambar. Sida bukai enda munyi. Udah nya sida sebuat lalu bejalai baru ngejang ke endur nya. Enda lama udah nya sida perlu datai ba seberai penai. Malik sida ngagai tunga rumah peda tak chelum asap melap. Api baru nyadi ari puting setak mua hari ili makai rumah Jimbau iya ke panjai 30 pintu lebih. Lebuh sida ke datai nya tadi, enam pintu udah retung dempa api. Kebuah api nya tadi bisi lubah mimit laban iya surut makai atap. Ribut nasit endar ga bepuput ari setak ulu. Nya alai daun api nya enda nganjak ngagai tunga ke ulu tang meh. Api nya tadi taja iya pia mau endar. Meda nya ta ukai munsuh. Dia diseda sebuat nya tadi. Ku jaku mula ke datai kiya tadi sigi begau ke munsuh meh nya deka megau ke orang berumah Jimbau nya. Tang deh nya tadi dia sida sebuat lalu ngempung terabai sangkuh ngeduku sida iya lalu ditinggal ke sida ba langkau repun enda jauh ari pendai. Sida sepuluh lalu belanda ke atas kin nitih ke nibung. Kita ari dalam rumah kereja nama utai ke patut iya ke ulih kereja kita. Kena ngidup nyawa mensia. Ti asai enda ulih anang pia ku nibung sida lalu niki ari ujung tanju. Datai ba tanju sida semilan iku nyelu tama dalam rumah. Nibung lalu mekechit ari tanju lalu terengkah ba tengan atap datas din. Ari nya iya lalu. Niki napat ke tulang perabung. Datai ba tulang perabung dia nibung lalu manjung. Ono ni di bunsu ribut ka puput nengan ari kumang jentang tali belati. Tulung aku muput kapi tu ngambi ke iya nya enda makai enda nyerarai niti perabung. Ni deh bunsu ujan nendu tematu tali danan datai ari langit nulung mandung aku madam ke api tu. Pia ku nibung manjung ba atas perabung din. Bala orang ke derumah Jimbau tadi sama tekenyit magang meda siku lelaki tak bediri dedegi manjung ba atas perabung. Enda lama dinya tadi ribut ka bepuput balat endar nya tadi datai ari ulu dah. Nya ke ngujung ke api nya lalu enda tentu ulih jampat mansang ngagai setak ulu laban nyori tagang ribut ke puput nya tadi. Apu parai iya nya lagi nempa api. Nama gaga iya nya tegila niki ke perabung. Temu ga api nya makai rumah. Pia ku sida iya laban sida enda ngelala nya ke nibung. Enda lama de nya tadi peda hari tap kilat. Guntur lalu temepur tengah hari. Nibung lalu ngenyun tulang perabung peda lalu tekerap. Tulang perabung ke patah nya tadi lalu dikesai ke iya enggau atap-atap enggau kasau-kasau. Mua hari lalu bebali chelum lalu ngenyit ujan. Naka pemangat-mangat hari nya ujan tadi nyau baka ke siuh labuh ari langit nyin. Enda lama dinya tadi peda api lalu tekelap ga. Tak padam ngenyit. Pak laban ne ujan ne balat endar dah. Udah api nya padam endar tadi baru nibung nurun ari perabung ari atas din. Iya lalu terengkah da tanju. Nama deh padam api nya tadi semina asap iya agi melap maya nya. Enam pintu sida ba rumah Jimbau nya tadi muak ari ili nya. Siri retung lalu iya ketujuh dinding bisi lau mimit tang utai nadai angus. Udah nya tadi sida serumah iya pan lalu niki ke rumah magang. Semua sida lalu betugung ba ruai Jimbau. Nyau datai dia, baru orang ngelala nibung iya ke niki tulang perabung nya tadi. Gaga endar meh sida Jimbau serumah lebih agi sida kenda di serarai api nya tadi laban api kelalu padam laban ujan ke balat endar nya tadi. Baka ke dajih ka ga ujan ke datai ngenyit nya tadi. Nama deh. Angus meh rumah Jimbau enam pintu muak ari ili. Nadai nemu enggau meh iya ke udah baka nya. Tadi nadai tadi gat retung rumah kami tu laban api. Nasit endar ga dik nya sempat ngenatai kediri kitu enggau bala di tadi. Pia ku tudah Jimbau bejaku ai. Nibung enda munyi. Aaa lengka ke dulu sida nibung ke ngesah penusah sida Jimau ke angus rumah nya tadi. Kitai ngenang sida negiang iya ke tinggal ba rumah sida iya empu. Hari maya rumah Jimbau ke angus nya tadi, kira iya maya tengah hari nampun meh. Negiang enggau Labuk sigi udah beratur tubuh. Bisi nya nganti bepala tangga ari setak ili ke betuai ke negiang empu. Ba tengah rumah mua ari tanju nya Labuk enggau bala iya. Nyadi ari ulu nya mensan nyadi tuai sida iya. Sida nya endang sama udah ngena ngepan bebai ke kereban pengayau magang. Laban mayuh agi ati sida nya deh endang sigi nganggap rumah Jimbau nya diserang munsuh. Utai ke dikenangi ke sida iya nya enggai ke munsuh nya tak empulak ke ulu ke lalu nachah ke rumah neging. Pia ku runding sida nya tadi. Nya kebuah neging enggau bala iya sigi chukup sedia meh nyaga rumah sida iya. Nyadi bala sida ke indu indu nya nyu kiruh sida bepanduk kai angat ba dapur kena nyimbur munsuh. Enti sida nya bisi ayan sebelah baruh dapur tauka ba baruh rumah. Pia ku runding sida iya. Tudah berdai tu tadi endang enda memunyi nadai bejaku seleka kenyau ari sida ke betugung pagi nya tadi. Nyadi ditambah ke berita sida ke ba rumah Jimbau ga iya ke bedau temu sida iya kebuah sida nya ke nyu nutung ke tawak nya tadi. Kitai enda nemu meh nama ke bendar utai dikira tauka dirunding bedai tu. Kebuah iya nyata diau diri. Tang ke bendar, iya endang irau endar ati ke ambai iya nibung laban utai nya bedau temu deh. Bedau putus jaku. Jadi enda kini seduai iya nibung ila, nya ke agi. Bedau temu iya ati iya din. Au udah nibung ke ngayap iya keterubah iya tadi. Gaga amat udah berdai weh laban jaku seduai nibung enda sigi udah putus. Sigi enda tau enda jadi. Pia ku jaku semaya sempekat seduai iya. Tang udah pengawa apai iya ke nyu begau nganchau beranchau ke tikai tengah malam nya dia utai ke udah di Sebut seduai iya utai ke chiru ba ati seduai iya tenyu bebali ke ruah. Kati ti nya ta sebut jaku munsuh nyerang sida dia. Nama penyadi aku ti munsuh nyita merujuk kitu lalu nyerang rumah tu. Sapa ke ngetan ke rumah, sapa ke nyaga aku. Udah aku ti ila taban ke munsuh, dibunuh munsuh. Pia ku ati tudah berdai berunding wai. Nya meh laban ati iya tadi nyu sekut runding nya bebalut tau nyu peba runding tudah tuai nya tadi dikereja nadai utai temu tunga utai ke nyadi nya ku jaku. Ka ngambi anu nemu nya tadi nyut jengkau ke utai bukai mega ba jari iya. Aaa nganti meh sida neging ba endur kendang ga ditaga ke sida iya ngipa munsuh. Tawak nyu nadai munyi agi. Hari nyau majak ngalih. Menua entara rumah Neging enggau rumah Jimbau endang kampung puang, kampung tuai. Asap api ke ngangus ke rumah Jimbau nya tadi enda ulih peda ari rumah Neging laban ke lindung kampung nya tadi. Pia ga laban ribut ke balat bepuput ari ulu ngalun ke asap nya ke bukai ngagai endur Bukit Kelingkang kian ke. Nya alai rumah ke angus ne tadi nadai enda temu sida iya. Nya kebuah sida neging tu enda nemu rumah Jimbau nya angus laban laban api ne tadi. Enti sida datai sa nibung nadai ga datai. Orang ari rumah Jimbau nadai ga kiya. Nama enda meh. Penusah sida Jimbau nya. Pia deh ko sida Neging berandau enggau sida iya diri sama diri. Pelaba aku enda patut munsuh datai nyerang rumah sida nya. Iya ga maya ditu hari. Pia ku Jenang bejaku. Eh ni kitai nemu nama munyi tawak nya tadi terentang begau dah. Ku sekeda ga nimbal iya. Nya amat. Tang uji kita ngira dini munsuh ka datai nyerang maya tengah hari maya diatu. Pia ku jenang ke agi nyaut. Amat ka ku penemu deh nya unggal anang. Ku Neging nyaut iya. Nyema enti munsuh datai. Muak ke dini hari tauka tumu pagi mih. Nadai kala ninga jerita munsuh ngalah ke rumah maya tengah hari beketu. Pia ku Neging nyaut jenang nya tadi. Au nya pulai ngagai sida nibung tadi dah sida sepuluh iku eh ke ngesah rumah jenau nya tadi pan lalu mulai kediri. Udah sida datai utai nya tadi au rumah Jimau Kangus nya tadi dah nyu nangka ke ulih adu ke sida adu ke sida dulu meh nya. Api udah ga nyu padam magang maya nya. Meda sida inyau nadai agi pengawa dia sida perlu mulai kediri. Aaa udah nya tadi meda sida datai dia deh sida neging lalu bugui guai ngamat sida ngagai tengah laman lalu nanya ke nama utai ke ngemegau ke sida iya ba rumah Jimbau tadi. Nyau udah ninga semua berita nya tadi lantang ga ati sa neging udah nya laban nyau nemu iya nyukai munsuh. Sida iya pan lalu niki ke rumah. Datai da rumah, sida lalu begempuru ba ruai Neging baru. Kalai iya lalu ngasuh Nibong tu nusi cherita sida baru iya ke pulai ari rumah Jimbau nya tadi. Nibong lalu nusi ngagai sida serumah pasal rumah Jimbau Kangus semina enam pintu aja. Ti kami sida unggal nibung tu enda datai tadi uhh ni apus rumah nya empa api. Pia ko bala iya bejaku iya ke enggau iya nya tadi bala Sajenang. Iya lapa nya pia deh. Pia ko Megung tu nanya ninga nya. Enam pintu aja kang. Kati nya pia iya. Uji enti unggal nibung nya enda ngesai tulang perabung enggi aya entagut. Enda ke api nya lalu ngerampit ngagai perabung labun. Iya meh tulang perabung nya tadi udah sawang dia hari perlu ujan nemu kita. Enda nemu manga-manga mangat ujan nadai kala. Nemu ujan bangat ngemanga-mangat nya. Mesai tunjuk leka ujan labuh ari langit nyin baka ke disiuh ka. Api perlu tekelap udah nya. Ribut pen tak naka malat-malat bepuput ngelaban daun api. Aku amai aku enda kala meda utai baka nya. Kami dalam rumah nyaga sida ke ba bilik bukai. Enggai ke sida nyentang belanda deka ngelaban api. Pia deh ku tudah ensan nya tadi nyerita ke utai iya ke nyelai nyadi ba rumah Jimbau iya ke angus nya tadi. Nibung pun enda munyi ada tujum tuchum legup tudah endo berdai weh ninga utai ke sebut. Mensan pasal nibung nya tadi. Aaa udah sama bela ninga cherita nya tadi sida sebuat perlu sama mulai kediri baru ngagai ruai enggau bilik sida iya empu. Lemai nya dia negi lalu bejaku enggau bini iya Sulah. Iya deka nanya ke penemu bini iya sekali ke Sulah tu setuju tauka enda. Enti iya tak nanya minta nibung tu nyadi ke menantu iya lalu madah ke nya ba mua orang mayuh. Eii amat tuyo neging tu kitai ngira ne weh. Ukai orang laki ke nanya indu nyu iya ke ka nanya ngasuh nibung tu nanya kediri. Tu amat munyi ku orang tu baka ipang ngagai gayung tu. Nyadi. Nya meh ulah pengawa ai nya tadi amat munyi ku sempama nya dah baka ipang ngagai gayung ku orang. Eii nadai ku nemu apai endu. Kati enda nemu malu deh nyebut utai nya ba mua mayuh. Endu empu lalu enda tanya deh ka keda iya nya diatur tua baka nya. Pia ku bini iya Sulah tadi nyaut laki iya. Tu mutai ke deka disebut Neging pagi nya. Ingat kita kita iya ke nyu tepagang ka nyebut nya tadi tang nyu ninga tawak ke munyi ari rumah Jimbau. Jalai utai nya nyu enda nyadi disebut iya. Iya nya ka ngambu nama nya ka ngambu tauka ngambi nibung nya ke menantu iya. Iya nangi ke nibung nya bebini deh jadi ngindu bukai lebih agi anak labuk. Laban anak labuk pan benung dara endar umbas iya ga pemajik indu nya ga. uhh Sebuti ke alah alah mimit meh iya nya jamah berdai. Tang sebedau iya mansut ke jaku pagi nya tadi lalu bedau apus utai ke deka disebut iya. Alai sida tadi nya meh nyu ninga terentang tawak ke begau nya tadi ari rumah Jimbau. Pengawa nya lalu janggal dia nya alai lebuh udah makai lemai nya tadi dia negi lalu mai anak iya berdai seduai bini iya nya sama berandau ba bilik besai. Baka jaku ke udah sebut dia tadi ga Neging lalu nyebut jaku nya ngagai anak iya berdai. Lama berdai enda nyaut oi. Meda baka nya adi apai lalu bejaku. Ukai nama aku dulu. Kira kena malu aku madah ke seduai indai dih. Aku sayau ke dong dibuang nya nemu dih. Tekena sintak panjuk orang bukai lebih agi panjuk aya di labuk sepiak nya. Umai deh mama nya ukai nemu nya deh. Laki ke baka dong dibuang nya sigi indu ke baka nuan ne ngempu iya ne. Ukai indu bukai pia ku Neging bejaku sambil betelai laban angi ku utai ke sebut nya tedinga sida labuk. Ari bilik sepiak tu lalu bilik sida berimbai tu. Nya amat apai pia ku berdai nyaun apai. Tang pengawa nuan nya mayuh deka nyau kelalu lebih. Deh nya baka ke kuai tuai berapa kali ka nyebut utai munyi tu. Enda nibung nya mudah ke bukai. Kenuai iya sama udah putus jaku enggau pangan diri. Iya sigi deka madah ka apai seduai indai iya mansang kitu. Tadi kenyau kelalu jampat nyu luba-luba deh ngereja utai nyu lebih ari utai ke patut deh. Pia ku berdai neging lalu enda munyi baru. Nyu tekelap ge iya deh. Tang nyau ke lama-lama din tadai wai nya baru iya bejaku baru ga. Dini da ku nemu anak. Aku ke endang enda kala nemu dum nibung nya bisi udah datai ngusung di ngelama tu. Ti iya baka nya manah meh nya anak sigi utai disampi ka aku iya ke jadi. Enggau ti nyadi menantu aku. Pia ku Neriang sambil tetuchum nya perening anak darai beredai tadi. Ni maya iya nya datai baru ne anak. Pia ku Neriang eh dini da aku nemu. Penyamai ati iya meh. Kitai ni nemu ngansak orang. Pia ku beredai. Uhh ti dong nibung nya datai baru ngagai ti. Asuh aja jampat kanak au. Pia ku Neging bejaku sambil nelai anak dara iya. Eii kelalu ku ditu gagit randa. Baka empasa kujak nanga belawai ujak pagi lemai adi lalu bebungai. Pia ku Sulah ngima laki iya. Neh kati nya. Pia ku iya indai endo ti nanah nyemangat manah belimpah betuah. Nya mutai ke giga kitai. Pia ko Neging nimbal bini iya. Sulah lalu tuchum berening ke bukai. Berdai lalu angkat mulai kediri ngagai katil peninduk iya empu. Nya alai. Bala kaban belayan menyadi enggau kita kena sigi ba RRPK kitai tu ngetu dulu ditu dulu kitai au ba tusun ke 63 ke sekali tu. Ok baka ni enda penemu neging nya. Meh macam-macam ga aki kitai neging tu meh nya. Udah ga beranjau tengah malam beranjau ke tikai nya tadi ngeya ga ka minta ka nanya nibung nya jadi enggau anak iya ke benama Berdai. Aaa nya aku ke sekut runding ninga nya. Ok nangka tu dulu kitai betemu ba tusun ke sekali tu. Mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya Tungai Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebing ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cherita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tindu bepanggal ke pengingat laban diatu kitai ninga cherita. Kitai becerita. Sama ninga.